compliqué, tu sais. Je voudrais pas l'impressionner quand même non plus. Trop, quoi. Je sais pas. Il faut que tu t'affirmes. Tu vas pas te laisser impressionner par ton patron, non ? Enfin, mais sois un homme, sois... Bon, reprends. Le regard. Non, Claude, on a dit dur. Le regard dur. Voilà, dur, dur. Voilà, sois un killer. Ça arrive, ça monte, tu vas le tuer. Tu l'as, tu l'as, tu le tiens, chéri, hein ? Tu vas le bouffer, hein ? Tu as compris ? Tu vas le bouffer, hein ? Lâche pas, je reviens, je reviens. Ouais. Voilà, c'est bon. Alors. Ah non, c'est pas ça. Oh, je l'ai perdu, j'ai perdu. Alors. Je l'ai perdu. Eh, bonjour Claude, comment ça va aujourd'hui ? Mais Claude, mais qu'est-ce qui vous arrive ? Mais vous avez la gueule complètement de travers. Mais vous vous êtes fait piquer par un frelon, quoi. Hein ? Hein ? Hein, quoi ? Je comprends rien. Hein ? Vous parlez corse, là ? Hein ? C'est ça ? Ah, bah dis donc. Je comprends mieux pourquoi quand on vient en Corse, on porte des cagoules, hein. Non mais quelle sale trogna vous avez, Claude. Ah non mais franchement, c'est dégueulasse, hein. U scappamentu, 500, sò veri, 250 è dui pneus. Allora, stu rendez-vous. Ah, era bè, u rendez-vous era bè. Bè, allora, conta, conta. È bè, dopu u cinemà, simu andati à manghjà un pezzu, vedi, dopu avemu chjachjaratu una stonda, una serata, quà. Bè, bè, bè. È conta, dopu, dopu, dopu. Sai cumu si dice? Femme qui rit, femme d'antan lit. Ah, è l'hai fatta ride. Eh nò. Ùn vulia micca ride. Mancu un surrisu. Cara. Cosa ci hè? Senti quì, aghju ricevutu una lettera. J'aime tes jambes longues qui montent, qui montent, qui montent et qui me touchent le cœur. Hè un pueta, eh? Ah, sicura. Ùn vedi micca cumu tù ti vesti? Sempre à pruvucà. Ùn pruvucheghju micca, mi vestu bè. Micca cum'è un saccu, cum'è tè. È po tè, o gattiva, ci n'hè ancu una per tè. Ah, mi l'aspettava! Mì, graines de pomme de terre des Andes. Normale, ti vesti cum'è un saccu. A sapivi tù chì Mona hè stata Miss Università? Anch'eiu sò stata Miss. Miss Uttaraga. È perchè dite què? È perchè sì sempre uttaragata. È voi? Site statu Monsieur Lingua Piluta, Mister Linguaccia, u rè di u buttacciu. Eh bè nò, vedi, eiu quand'era chjucu sò statu Bébé Cadum. È chì avete vintu? 10 chilò di savunette. Eh bè, averiate fattu megliu à ghjuvavvine per lavà vi a bocca, invece di traballà. Ah! Bien fait. Le grand drame de la vie de Ludwig van Beethoven est un... Quelle heure il est ? Je sais pas, il est tard. J'ai peur, hein. Mais peur de quoi ? Et la météo, elle a annoncé le vent. Tu vois pas, c'est par le feu. Il n'y a pas de vent, là. Ils l'ont annoncé à 10 heures, Claude. Oui, mais là, il est 11h30. Même Marina Ribaldi, elle a le droit de se tromper quand même, non ? Puis s'il te plaît, s'il te plaît, Molly, arrête de réagir comme une folle. Oh, dis-moi, comment tu me parles ? Ah oui, d'accord, c'est parce que j'ai employé le mot folle. Ben, excuse-moi, mais je pensais que tu le savais. Claude, le vent ! Ouais, va fermer la fenêtre, ouais. Oh, a sai ciò ch'ella dava Jojo? Ah. Jojo s'hà da ingagià in i pumpieri. Oh, ma lascia corre, o Pittiò! Cosa? Cosa, o Pittiò? Cosa? Oh, ma sai chì i pumpieri ùn piglianu micca n'importa quale, mì. Casca, chì Jojo ùn hè micca n'importa quale. Ci sò i testi, tutti i testi à passà. I testi, ma i testi Jojo l'hà da riesce. Mì, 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 mì. Test numéro 1 échoué, o patecca! Ah! Mona, vedi chì ci hè u focu in muntagna! U focu in muntagna! Aghju pigliatu a mo tenuta chì ùn si sà mai. È tù? Aghju u mo telefuninu per fà un selfie. Cù u focu daretu. Aghju da fà un sterminiu. Ah! Orlandu, avete vistu u focu? Chì disgrazia! M'era appiccià focu nant'à a cresta! Chì schifecciu! Vede a muntagna ruinata cusì, chì crepacore, nè? Ma hè stranu stu fume. Chì hè st'odore? Tutte e mo piantazione di cannabis chì brusgianu. Ah, a muntagna chì piccia focu, ùn vi face nunda, ma e vostre piantazione quì? Tutta a mo barba chì si ne fume. Boh. Oh, mi piglia fame. Ùn hè miraculu, sai.